Bienveni pou ki fek zwenn nou pou sa mardi bomatin. Ou zwenn nou dan topik konversasion e ozordi size ki nou pou aborde se bann maladi non transmisib ki nou pou koz lor la avek COVID-19. Ozordi nou invite i Miss Bharati Viswanathan ki Program Manager kot Unit pou Prevansion e Kontrol Maladi Kardiovaskiler dan Departman Lasante. Alor, la bomatin, si ou ena enn tipe plis ki 60 an e plis, nou kapav abord sa size ansam an se ki konsern bann maladi non transmisib avek COVID-19, son bann problem ki i vinn avek. Alor, si enn size ki pou interes ou, fer parey ou labitid, nou pe koz maladi parey tansion, diabet, bann maladi koumsa, ki son sitiasion la ki nou ena enn pandemi COVID-19 dan Sesel. Miss Bharati, bonzour. Bonzour Carole, bonzour tou bann manm piblik. Kouma sa va la bomatin? Bien, mersi, oumem? Lasante, bien? Wi, wi, fit for duty. Fit for duty, sa ki bon, pozitif toultan. Miss Bharati, nou pe koz lor maladi non transmisib. An angle, nou dir li non-communicable diseases, or nou kapav dir li NCDs. Me pou ki dan lakour, nou dir li bann maladi non transmisib, sirtou ki gagn diabet e osi tansion la bomatin. Nou pou koz enn tipe la ki ena sa sitiasion pandemi COVID-19. Parey dabitid, Sesel pa'nn gagn epargne. E nou isi Sesel, nou osi nou ena nou bann dimoun. Annou koumans avek nou bann dimoun ki pe viv avek NCD isi Sesel. Eski zot, zot pli vilnerab la ki nou ena sa pandemi COVID-19? Dan ki fason zot pou gagn afekte? Wi, zot, sirtou bann dimoun ki ena problem leker, maladi kardiovaskiler, sirtou bann ki deza ena problem latak leker, latak laservel, epi bann dimoun ki ena tansion, diabet, e bann dimoun ki ena problem poumon, ki nou ti deza discuss oparavan, letan nou ti pe diskit lor sa zafer fime. Mem si zot pa pe fime, si zot ena problem poumon, apre bann dimoun ki ena problem kanser. Sa i inkli bann dimoun ki lor tretman kanser, bann dimoun ki lor kimoterapi, bann dimoun ki mem inn fini gagn tretman, me selman i pe viv avek kanser, epi bann adilt ki inpe pli aze, parey ou'nn nom pli boner, bann dimoun ki ena 60 an, 65 an, zot, zot risk, sirtou lor kote konplikasion COVID, i pou boukou plis. I o. I o. Se akoz se sa bann dimoun, sirtou bann dimoun ki ena bann problem kardiovaskiler, tansion, diabet, mem parey mo'nn dir, akoz zot, zot sistem defans i boukou pli ba. Akoz zot deza ena serten kondision medikal ki zot lekor, par exanp, bann dimoun ki ena tansion, ou pou war pou dir konplikasion tansion, laplipar ditan, i ena pou fer avek latak leker, latak laservel, zot lavenn i koumans bloke, ou kone, bann arter ki amenn disan partou dan lekor, i koumans bloke. Bann dimoun diabet, ou pou war ki si zot pa pe kontrole, zot deza ena problem rognon, boukou zot ki mem bann dimoun ki dan dializ, zot risk osi zot o avek sa COVID. Akoz si sa bann dimoun i devlop COVID, zot sans pou zot konplikasion sever i boukou plis. Kone, sirtou bann dimoun ki Sirtou si zot sistem defans i fay, en? E laplipar ditan, zot sistem defans i enn tipe pli ba, akoz ou kone zot lekor i deza pe fight avek serten kondision medikal. I ena dimoun ki deza fini devlop serten, zot organn i deza gagn andomaze. So, bann dimoun ki sirtou ena tansion, diabet, ou pou war zot lizie inn fini gagn afekte, la nou pe dir ki COVID i kapav pas atraver ou lizie, ou nene, ou labous, ou konpran? So, tou sa bann dimoun ki mo'nn fek nome, zot risk boukou, boukou o. E sirtou bann ki ena apepre 60 an e plis. Sirtou bann ki dan lakour, la osi nou ena karantenn, nou ankor dan lakour, bann ki pe regard nou la bomatin, bann ki ena sa maladi non transmisib, zot, mo pa kone si zot al lor semin souvan, eski i konseyab la, ki nou ena sa pandemi, pou zot sorti, petet, ena bann 60 an plis ki zot kontan fer zot ti shopping, parey nou dir, zot kontan marse, al fer, dir, non, mo pe al laboutik, mwa mem, mo ena enn ti kiksoz pou al dir. Eski la, a sa moman la, i konseyab pou fer enn sorti, swa pou al, apar la, pou al klinik petet, me selman pou al laboutik, pou al fer lezot ti zasa? Wi. Mo krwar enn kiksoz ki nou bizin mazine pou dir, sirtou bann dimoun ki ena, bann dimoun ki aze, e bann dimoun ki ena sa bann problem, mo krwar i pli bon zot evite, si posib, ok? Be, i ena parey ou'nn dir, i ena boukou dimoun zis i ale koumsa mem. Sa mo krwar fode zot reflesi ki eski i neseser pou mwa al fer sa kiksoz. Ena parfwa li neseser pou zot ale, ou napa swa. Sa bann moman zot bizin mazine, si zot marse, zot bizin fer sir ki zot gard sa distans 1 a 2 met. E inportan ki zot pa tro al dan lafoul, kot ena boukou bann crowd. Konpran? Li inportan osi ki si zot kapab, fer zot fami, zanmi, aste komision pou zot. Dan plas ki zot, dan plas ki zot, zot bizin deplase. Mem si nou koz lor Covid, Covid pankor fini. Konpran? So Covid li ankor la, li. Mem li ena bann mezir ki ti gagn explike. Mo krwar li inportan pou nou reflesi ki Covid li pankor fini, li ena serten mouvman ki nou abitie fer, nou bizin resanz, revwar enn tipe ki manier nou kapav anpes nou fer boukou mouvman. Anmemtan, nou bizin osi kit nou bann kiksoz ki nou bizin. Par exanp, bann dimoun ki ena tansion, diabet, bann maladi non transmisib, zot bizin fer sir ki zot ena zot latizann. Premie kiksoz zot bizin pran zot latizann regilierman. Lefet ki zot, zot pli vilnerab pou Covid ek so konplikasion, zot bizin pran zot pilil toulezour, parey dokter inn explik zot, oubien farmasis inn explik zot. Fode zot kit enn stok an mwayenn pou enn mwa. Zisteman, parey bann ki ena zot preskripsion pou zot al klinik, eski la, a sa moman, dokter devret konsidere pou donn enn tipe plis ki, kekfwa si ti donn latizann pou enn mwa, kekfwa donn enn tipe plis pou 2 mwa, zis pou evite pou li sorti al klinik, kekfwa pou al resers latizann? Wi, se sa ki mo ti pe dir. Pa neseserman zot ki bizin al sers zot latizann. Zot kapav anvoy enn manm fami, selman fer sir ki letan zot pe anvoy manm fami, anvoy enn manm fami ki healthy. Pa anvoy si enn manm fami ki malad avek so flou, pa les li al rod so latizann. Li pli bon zot ki anvoy enn dimoun, petet osi nou bizin get ki manier distribision stok ki pe gagn fer dan farmasi. Ou konpran? So, at least si zot kapav ena latizann pou enn mwa, li pli meyer pou zot. Deziem kiksoz, pa les ou pilil fini. E laplipar dimoun li kontan fer sa. Zot les sa dernie pilil fini pou zot al fer zot latizann. Mo krwar at least 2, 3 zour, mem pou 4 zour, 3 zour, letan ou kone, ou bizin konn ou stok. Si ou pe pran ou latizann toulezour, ou bizin kone pou dir la mo ena zis 3 zour stok, enn ler pou mo al rod mo lot stok latizann. Ou konpran? Si zot pa kapav ale, li pli meyer si zot anvoy enn lot dimoun, sirtou dan sa moman. E anmemtan, li ena serten moman ki zot bizin still al kot klinik, parey si apre 3 mwa, oubien apre 4 mwa, zot apwintman labitid ki zot ena, sa zot bizin ale pou zot kapav gagn swivi par dokter. Hein? Deziem kiksoz, si zot malad, dizon zot pe gagn enn sintom, parey nou pe dir, parey si zot ena latou, lafiev, sa bann ka koumsa, zot kapav kontakte zot klinik, si zot kapav sanz zot apwintman. Konpran? Pou zot evite osi. Premierman, si zot ena sa sintom, li inportan ki zot pa partaz sa avek enn lot dimoun. E dezieman osi, li pli meyer ki, li ena posibilite ki zot kapav sanz zot appointment, zot kapav kontakte zot klinik pou zot kapav sanz appointment. Eski ena posibilite ki zot pou kone, me zot pou kapav idantifie, pou dir zot, mem si zot gagn sa maladi non transmisib, me selman zot lakol lakour zot bien, me selman enn sel kou, li devlop enn latou, swa enn flou ki fer zot enn tipe dan dout. Eski zot pou kapav idantifie pou dir kapav enn sintom COVID? Ou kone, parey nou pe dir, sintom COVID, li parey flu-like symptom. Ou konpran? E si zot ena sa bann problem koumsa, zot kapav kontakte zot klinik avan, pa zis deplase pou al dan klinik. Ou kapav kontakte ou klinik pou ou kapav diskit avek dokter. Apre osi, Carol, nou kapav fer parey nou ti fer lontan. Kit enn ti stok latizann dan lakour, bann basic, par exanp, enn ti Panadol, ou kone, enn ti latizann latou, ou konpran? Selman li pa anpes zot gagn enn konsey dokter dan zot klinik. Ou konpran? Pa neseser ki fode zot bouze, akoz ou pa kone pou dir, letan ou al klinik osi, ou pou war diferan dimoun, ou kone zot risk kalite malad. Exakteman. So, li inportan ki zot fer sir ki zot swiv sa bann mezir, mem si zot ena enn ti blesir. Pa neseserman ki ou pou bizin taye al kot dokter. Si ou ena enn ti plaster, si sa ti blesir pa grav, li pa tro serye, ou konpran? Ou kapav mem fer enn ti basic first aid dan lakour mem, si posib. Selman parey mo'nn dir, biensir, si zot ena zot appointment pou zot al war zot dokter, pou tansion, diabet, pou maladi kronik, li inportan zot call zot klinik avan e fer sir ki zot ale, zot pran zot tretman ki neseser. Zot bizin gagn swivi par dokter. Pou ena enn bon healthy lifestyle, enn bon stil lavi, si mo kapav dir, pou ede, pou kapav fer nou lasante fonksionn pli bien, nou lekor fonksionn pli bien, ki bann konponan kle pou enn bon stil lavi? Wi. Mo pou stress ankor enn fwa lor zot tretman, akoz si zot pa servi zot tretman, zot pou end up avek konplikasion. Sa li the first thing ki bann dimoun ki ena problem kronik ki devret fer. Dezieman, zot bizin mazinn lor bann manze ki zot pe manze, sirtou bann dimoun ki ena tansion, zot bizin mwins disel, zot servi mwins disel, mwins disik, mwins delwil, bann lagres, e zot bizin kapav konsom boukou plis legim, bann boukou delo. Boukou delo, bann kiksoz koumsa ki zot kapav, devret servi, ou konpran? So, sa enn kiksoz ki zot bizin mazinn bien. Apre, fer enn tipe lexersis. Ou kone, mem si nou pe dir zot pa bouze la, me selman zot devret kapav fer bann lexersis mem dan lakour mem. Ou konpran? Pa asize toultan. Ou konpran? E pa savedir ki ou pa sipoze al out, ki ou bizin zis asize. Ou pa malad osi, ou pa malad osi. Ou konpran? Ou kapav fer bann travay as usual. Par exanp, zot kapav servi zot letan dan zardin. Bomatin, mo fek dir, fer enn tipe zardinaz. Exakteman. La ki zot kapav fer, si zot ena landrwa pou plante, plante, plant enpe legim, plant enpe fler. Aroze tou. Wi, exactly. Fer sa lakaz osi zoli, ou konpran? Apre, li inportan osi, zot kapav fer lezot indoor activities, ou konpran? Ena dimoun ki kontan danse. Why not? Met enn lamizik danse. Lamizik danse. Dan bal. Be wi, mem sega, mem ninport ki zot pe enjoy. Epi inportan osi ki zot bwar boukou delo. Ok, zot redwir sa kantite disik ki zot konsome, sirtou bann bwason, parey bann limonad, bann kiksoz koumsa. E evite fime, sa toultan nou dir, akoz nou fini koz an detay dernie fwa, ki manier bann lafime sigaret kapav afekte zot poumon, akoz COVID ek poumon, zot de zanmi, nou fini koz. Si ou gagn maladi non transmisib, li pli, li pli vilnerab, ou konpran? Si enn dimoun ki parey ou fek nome, enn dimoun ki ena tansion, diabet, li deza son risk li o, pa zis pou COVID, mem pou problem kardiovaskiler, be at the same time, zot pe fime, zot pe azout zot risk pou zot gagn sa bann problem. So, mo krwar sa bann dimoun bizin desid boukou lor la, e mem si ou pa pe fime, evite gagn expoze avek lafime sigaret. Apre osi, zot bizin redwir zot stress. Ou konpran? Letan ou pe dir dimoun pa bouze, sanz ou stil lavi enn sel kou, li pa fasil. So, zot bizin osi fer enn fason pou zot reduce zot stress. Inportan, parey nou koz lor gardening, enn fason ki ou kapav reduce stress, danse, ekout lamizik, ekout bann bon lamizik. Bon. Apre, bwar boukou delo, e inportan ki zot dormi. Zot dormi at least 8 er-tan toulezour. Akoz si ou pa dormi, ou lekor li fatige, ou tansion osi kapav, wi, ou lekor, ler ou lekor azite, ou tansion li kapav monte, ou konpran? Li pa pou stab, so, inportan. E pli inportan, se zot bizin ena sa kontak, sirtou bann dimoun a laz ki reste zot tousel. Ou konpran? Inportan ki zot bizin ena sa kontak avek zot fami, ki up to date, toulezour call zot, zot kapav discuss zot kiksoz ki zot bizin, oubien si zot bizin okenn lasistans, sa bann kiksoz ki zot bizin fer. Nou pe koz lor stil lavi osi, e an se ki konsern maladi non transmisib, tansion, diabet, me obesite. Annou koz enn kou lor obesite, ena bann dimoun ki manz ninport kwa. Wi. Apre, zis ou war zot, zot pe gro koumsa mem, obesite osi, li enn risk, li, non? Wi, obesite osi enn risk, in fact, enn pli gro risk, Nou dir, oh, lobezite, li enn premie lakle. Si ou kapav adres li, ou kapav redwir osi ou sans pou zot gagn diabet, tansion, bann lezot konplikasion. Lobezite, vre, sirtou pou nou popilasion, akoz nou ena plis ki 65 poursan nou bann popilasion, li obez? Wi, ki ena lapeze anplis, ki toultan nou dir, par exanp, nou ena apepre 48 000 dimoun dan nou popilasion adilt ki ena lapeze anplis. Lapeze anplis, savedir sa ki nou apel BMI plis ki 25. Ou konpran? So, ena enn proporsion dimoun ki tre gro e difisil osi, sirtou pou COVID, akoz lobezite, letan ou obez, ou lekor, li pa kapav tenir sa lapeze. Ou kone, parey nou pe dir BMI, tou bann grander, li sipoze ena sertin nivo lapeze ki devret al avek so grander. Ler ou pe met boukou lapeze lor ou, ou pe met boukou lour lor tou bann organn, depi ou poumon, ou lapeze pe pez lor tou sa bann internal organ. Exactly. Ou konpran, mem lipie, parey ou pe dir, so zenou i fer mal, so ena boukou, boukou, boukou bann konplikasion. E bann dimoun ki obez, lefet ki zot deza prone pou gagn sa bann kondision, e si zot gagn COVID, e si zot end up avek enn konplikasion COVID, la li pou vinn pli difisil osi. Ou kone, ankor pli difisil, akoz si zot pou bizin met masinn, li difisil pou zot met masinn dan zot lagorz, ou kone, bizin pas sa tib dan lagorz. So, tousala, li pou amenn boukou, li vinn enn ta konplikasion. Enn ta konplikasion. So, inportan ki zot bizin veye osi. Sa bann dimoun ki ena lapeze anplis, zot bizin travay enn tipe osi serye lor zot lapeze. Sirtou la ki dan zot karantenn, sa enn tipe plis pou kapav fer desann enn tipe sa lapeze si ou kot lakour avan mem ki ou pou rekoumans travay e ou ava enn tipe ou sitiasion, sirtou la avek sa pandemi COVID-19 ki pa fasil si ou ena enn tipe lapeze anplis pou kapav deal avek si zame ou gagn enn infeksion, enn ka COVID-19 ki konfirme. Ki bann statistik, enn tipe lor tansion, diabet, ki manier li ete? Ya, tansion, nou ena apepre 38 poursan nou popilasion ki ena 38 poursan. 38 poursan. Dan popilasion adilt, mo pe koz ou 25 a 64, ena tansion o. E lor kote fime, mo krwar nou deza diskit dernie fwa, nou ena apepre 28 poursan mem, tansion, sorry, fime. Lor kote diabet, nou ena apepre, mo kapav dir ou, pros 6000 dimoun. 6000 dimoun. Adilt, 25 a 64, ki ena diabet dan nou popilasion. E ena apepre 9 a 10 000 dimoun ki pankor devlop diabet, me selman zot pre-diabetes. Potansiel li la, savedir. Potansiel li la. Anytime zot kapav end up avek disik o, oubien, sorry, zot ena disik o, zot kapav end up avek problem diabet. So, nou statistics dan sa bann problem kardiovaskiler osi, li alarman. Ki nou bizin, sa bann dimoun ki ena sa bann kondision, li bizin. Se sa ki mo pe dir toultan, zot bizin fer sir zot pran zot tretman toulezour bien. Akoz laplipar ditan, bann dimoun ki zot kondision pa pe kontrole, se akoz zot pa pe pran zot latizann bien. Zot pa pe kontrol zot lapeze. Ler ou dir zot bouze, fer enn tipe lexersis, kone zot pa pe fer ase. Maybe ena ki pe fer, maybe pa ase. Apre zot lot kote manze, zot pa pe veye, zot manz boukou bann manze ki ena lagres, servi boukou disik, carbohydrates. Sirtou juice, limonad, tousala i ogmant ou lapeze. What about lalkol? Use of alcohol, kekfwa bann intake of alcohol? Alkool, si ou konsom li an exe, li osi kapav andomaz ou bann organn dan ou lekor, sirtou ou liver, lefwa. Sa i pou afekte boukou. Ou konpran? Sa ki mo pe dir, letan ou war enn organn i koumans gagn afekte, e lalkol osi, i kapav ogmant ou nivo tansion. Si ou pe bwar li an exe, si enn dimoun ki bwar boukou, mo kapav dir ou nou ena plis ki apepre 3, 4 000 dimoun ki servi plis ki senk lalkol par zour. Senk unit, senk unit lalkol toulezour. Mem si zot gagn sa bann maladi non transmisib? Wi, non, non. Dan nivo popilasion. Ena napa, me selman apepre 5000 dimoun, nou kapav dir 3, 4 000 dimoun, zot servi boukou plis ki unit normal ki pe gagn advise pou zot servi. Savedir zot servi plis ki sink par zour. So, sa li vreman enn kiksoz ki konsernan oubien alarman osi. So, parey mo'nn dir, lalkol osi, li enn pli gran risk factor pou bann maladi non transmisib, anmemtan osi pou COVID osi, si ou pe servi an ekse. E kot lakour la, laplipar dimoun kot lakour, e nou bann dimoun ki gagn bann maladi non transmisib, ki bann mezir ki zot kapav swiv, ki zot bizin pe pran la, actually la ki nou kot lakour la? Wi, samem sa, parey mo'nn dir, bann dimoun ki ena, sirtou si zot ena okenn manm fami ki malad. Parey bann sintom flou, COVID, whatever, parey nou'nn dir, si zot ena latous, lafiev, whatever, si ou ki ena tansion, diabet, oubien lagres dan disan, oubien si ou laz li plis ki 60, 65 an, li pli bon ou gard distans avek zot. Ou konpran? Si ena enn manm fami, pa tro tro asize pre avek li, pa bizin anbras li, pa bizin maye li, akoz si ena dimoun ki kontan fer sa, la nou bizin sanz tou nou labitid la. Parey nou dir, nou bizin dir namaste la, prezan nou pa kapav pa bizin donn kalin. Pa kapav fer sa. Ok, apre, deziem kiksoz osi, li pli bon zot pa servi osi mem serviet, parey si, kone bann kiksoz ki zot abitie servi, par exanp. Evite koumsa. Evite otan posib. Apre, pa tro koste avek zot pou asize, gard sa distans 1 met. Pa, si ou ki ena tansion, diabet, oubien ou laz li plis ki 60 an, osi pa met zot lor mem lili avek ou. Li pli bon ziska ler bien, koumsi avoid sa close contact. Koumsi ziska ler COVID li stabilize, oubien? Non, zis pou lemoman, ziska ler so sintom li ale. Parey si ou pe viv avek enn dimoun, si ena enn flou, ziska ler so flou li ale, ou kone pou dir li bien, li napa okenn problem ankor. La, me selman toultan, sa, Carol, nou still bizin gard sa distans. Parey nou pe dir, mem nou pe dir restriksion, li pou koumans tire. Be li pa business as usual still. Ou konpran? Ou still bizin revwar enn tipe kouma ou kapav sanz ou labitid, ou fason viv, li bizin sanze pou touletan. E pou bann dimoun ki alaz, bann dimoun ki ena tansion, diabet, si pa tro neseser osi, pa travel. Sa osi enn kiksoz. Ou pa dir mo travel, sorti enn pei, pa, wi, zisteman, apartir semenn prosenn, ek bann lezot zour ki swiv, bann ease, nou kapav dir, bann restriksion pe koumans gagn leve. Dan lezot pei, me osi pou nou, apartir lindi, si tou kiksoz i mars bien, ziska dimans, nou osi nou bann kiksoz pe koumans gagn leve gradielman, nou kapav dir, e bien sir nou airport pou ouver apartir le 1er zin. E la, nou pe koz travel, pou nou bann dimoun 60 plus, nou kapav dir, nou pe koz lor travel. Se sa ki mo pe dir, si li pa tro neseser, pou enn pe letan, li pli bon osi, zot think twice avan. Pa travel? Li pa konseyab? Mo pou dir zot think twice avan zot travel. Akoz parey mo pe dir, COVID li pankor fini li. Ou konpran? Si vreman ou bizin, parey bann dimoun ki bizin serten swin medikal ki zot bizin travel, mo krwar li ok pou zot travel, bann lezot dimoun, sirtou bann dimoun ki pli vilnerab. Ou konpran? Mo krwar zot bizin osi, si zot kapav retard zot travel, li pou pli bon. Konpran? Be anmemtan, zot, parey nou fini koz pli boner, si zot kapav al marse, si ou pe marse, par exanp, enn dimoun aze, li anvi al fer son lexersis deor. Ou konpran? Be li marse, me selman li bizin fer sir ki napa, li pa tro koste avek bann dimoun. Ou konpran? Li bizin gard sa distans ler li pe fer son lexersis. Selman li, parey mo'nn dir pli boner, kapav rod lezot opsion osi, bann lexersis dan lakour mem osi ki li kapav fer. Epi, enn lot kiksoz ki zot bizin mazine, zot bizin fer sir ki zot lav zot lame. Otan ki posib, la. Otan ki posib. Mem si zot dan lakour, sak fwa fini, avan manze, apre manze, sak fwa, letan zot fini servi toilet, ou konpran? Avan zot al dan kabine, apre ki zot inn al dan kabine, sirtou apre ki zot inn al dan kabine, li inportan osi ki zot lav zot lame 20 segonn, parey nou ti pe explike, parey Departman Lasante touzour dir, lav bien zot lame avek savon ek delo. Konpran? E si zot vreman zot bizin al marse, fer sir ki zot ena sanitizer oubien bann kiksoz dan la, dan lame, e otan posib pa tro tro tous bann kiksoz. Konpran? Parey si zot ena staircase, fer si zot pa tous sa railing, si posib. Sirtou dan laboutik, si zot pe al laboutik, wi, exactly. Pa tro tro tous partou. Apre, pa tro tro tous ou lizie, nene, labous, akoz touzour nou dir sa, the transmission of COVID, i atraver ou lizie, labous avek ou nene. So, ou bizin fer sir, toultan ou bizin konsian. Si mo sorti, mo al deor, mo bizin fer sir mo ena tou bann ti stok avek mwa, mo bizin vey sa, mo bizin fer sir mo pa touse, ou konpran? E la ou bizin pli alert ki avan. Ou konpran? Lefet ki si ou pe bouze, ou pou al deor, ou bizin fer sir. Mem sa ki mo dir bann dimoun pli aze, si otan posib, zot evite. Evite pou sorti osi, la. Evite pou sorti. Apre osi bann gran gran selebrasion. Ou kone, ena dimoun pe espere kouma i fini pou zot la, rasanbleman, pou fer bann parti, ou konpran? Tousala zot bizin gete ki manier zot kapav evite pou zot gagn kontak, pou pa gagn sa viris osi. Ou bizin gete osi lekel ki ou pe invite. Tousala, you know. Ou konpran? You never know. You never know, ou konpran? E si kouma ou fini manze, fer sir ou lave, ou lav ou lame, ou konpran? Si ou pe tous kiksoz, ou bizin la, tou kiksoz ki nou pe fer, nou bizin konsian. Nou koz lor gran rasanbleman, e zisteman, apartir lindi, nou dimoun 60 an e plis, laplipar zot kontan al zot ti lames. So, apartir lindi, rasanbleman, lames, servis, fineray, tousala, i koumans rekoumanse, nou kapav dir, ki pou arive la, zot pou al dan, dizon, dimans prosin, zot pou al lames, zot pou dan enn gran group dimoun. Kanmem, nou pe koz gard nou distans, nou pe koz 1 met. Wi. Mo krwar parey nou pe dir la, Departman Lasante, i pe travay avek lezot bann sekter osi pou gete ki manier sa bann kiksoz i kapav gagn ameliore. Me selman pou bann dimoun, bann vie dimoun. Si, mo kone pa fasil pou evit, sorry, enn lamor, enn lanterman, ou bizin ale, ou konpran? Ena dimoun, si ou santi ki ou kapav reste dan lakour, i pli bien, pli meyer, me selman si ou anvi ale, fer sir ki ou pa tro koste avek dimoun, ou konpran? Si i posib ki ou pa tro koste ek lekor, ou konpran? Si ou kapav gard distans avek dimoun ki pe asiz bor ou, e fer sir ou ena ou ti sanitizer, ou konpran, pou fer sir ki ou netway ou lame bien, e pa bliye pa tous ou nene, whatever. E si ou pe gagn okenn bann sintom parey latou, fer sir ou kouver ou labous avek enn tissue. Konpran, sa osi inportan, akoz zot bizin pran sa tissue, ou pa kapav zis fer sa devan dimoun, ou kone droplets ki pe transmit sa COVID, ou bizin fer sir ki ou servi enn tissue oubien ou servi ou koud, ok? Apre, letan ou fini servi ou tissue, met dan enn bin ki fini ferme, apre fer sir ou lav lame. Oubien si ou ena sanitizer, servi li deswit. Akoz pa tou landrwa ki pou ena enn soap and water, be ou kapav servi sa sanitizer. Selman kouma ou antre dan lakour, si ou kapav pran enn bin, konpran, i pou pli ideal. Apre, lav sa linz ki zot inn mete, met dan masinn, ou konpran, servi bann disinfektan ki parey zot abitie servi. Me selman, Miss Bharati, nou pe koz sa, eski sa bann dimoun zot avek sa bann maladi non transmisib la ki ena mwins mouvman pou zot, kekfwa zot pe zis sorti pou al, petet pa laboutik, me selman zot sorti pou al klinik pou zot latizann, apre pou zot preskripsion pou vwar dokter. Me eski zot la, zot pe gagn sa bann konsey la ki nou ena pandemi COVID-19 dan pei, eski la zot pe gagn sa bon pe konsey parey? Wi, zot gagn zot maladi non transmisib, zot pe viv avek, zot pe fer zot fas avek, me selman, etandone ki nou ena sa maladi la, eski zot pe gagn sa ledikasion, koumsi, ki manier pou fer li pli bien, kwa ki pou evite, bann prevansion, prekosion, eski zot pe gagn li? Wi, se sa ki nou pe fer sa program osi, pou edik zot lor ki bann mezir ki zot devret pran, ou konpran? Me selman lefet ki bann dimoun ki ena tansion, diabet, mo krwar, zot deza gagn dir ki preskripsion zot kapav anvoye par dimoun, oubien bann klinik dokter, parey mo pe dir sa, zot kapav kontakte, akoz at the end of the day, si zot ena okenn kiksoz ki pou fer avek zot lasante, i pli bon zot kontakte zot klinik. Zot klinik i kapav advise zot ki zot devret fer, ou konpran? Mem nou kone pou dir avek sa COVID, parey ti gagn explike pli boner, ti ena enn triaz ki pe gagn fer dan tou bann health center. Ou konpran? Mo krwar dan triaz osi, zot pe pran serten konsiderasion, lekel ki devret gagn swin avan. Mo asire ki bann dimoun a laz, i gagn, wi, exakteman. Konpran? I devret gagn pran serten konsiderasion osi. E pou zot gagn akse avek linformasion, kekfwa zot santi zot enn tipe konfize, zot dan dout, la ki zot dan sa sitiasion COVID-19 dan pei, pou zot rod plis linformasion, parey nou dir akse a linformasion, kote zot pou ale pou gagn led? Ena boukou linformasion osi ki pe mete gagn Facebook. Tazantan, ena bann mesaz ki pe gagn anvoye par text. Nou kone text osi i antre lor tou bann telefonn. E osi, zot kapav kontakte zot klinik. Parey mo'nn dir, zot klinik i touzour available pou donn zot okenn linformasion, sirtou lor kote servis ki zot devret fer, ki zot kapav vini, si zot ena okenn maladi ki zot devret fer. Tou sa bann advice zot health center i kapav donn zot sa konsey definitivman. Bon, pou pran enn text, mo pa kone si, mo ti a kontan gagn ou lopinion lor la. I dir, bonzour Carole, bonzour osi dan lakour ki pe regard nou. I dir, mo pa gagn konpran, nou pe sorti dan lockdown, nou pe kontigne dir fer social distancing, me selman ki manier nou pou fer social distancing ler nou pe travel, vi ki le 1er Zin, avion pe koumans anvole? Ou pa krwar li tro boner? Ki ou lopinion lor la? Mo pa kone, mo pa pou dir si tro boner oubien si tro tar, akoz osi bann, parey inn explike, bann biznes i devret koumans fonksione osi. Parey mo pe dir, Minister Lasante pe travay avek tou bann sekter pou gete ki manier nou kapav amelior bann diferan servis, bann diferan kiksoz ki sipoze. Lefet ki la nou pe dir ki enn kiksoz ki new normal, li pa business as usual. So, mo krwar Minister Lasante pe travay avek tou bann sekter pou gete ki manier nou kapav kit sa social distancing, mem dan landrwa travay, mem dan bann diferan servis ki pe gagn ofer. Be se sa ki ou war koumsa, si ou pe al, par exanp, ou pou al dan enn labank, ou war enn laliny, bann lareg inn fini gagn mete pou dir, bann marking inn fini gagn fer pou dir. Dan labank, pa deor labank selman. Ena serten labank ki still pe mete. Akoz enn de bann labank mo'nn war, yer mem mo'nn pase, zot inn fini kit sa bann distancing. Zot pe fer sir ki zot pe donn sanitizer pou dimoun servi avan ler zot antre. Mem ena serten labank, serten landrwa, mem mo war zot pe check tanperatir dimoun avan ler pou fer zot antre. So, ou war pou dir dimoun i koumans war sa linportans pou kit sa social distancing. Be social distancing, parey mo'nn dir, pa zis pou korona, li pou tou kiksoz i inportan. Mem enn lot viris i inportan, mem pou enn flu normal, pa neseserman korona, social distancing is important. Konpran, si ou tro koste, li pli fasil ou osi enn dimoun pe etenn devan ou, ou osi ou kapav gagn sa flu virus pou ou gagn sa bann kiksoz. Konpran? So, mo krwar social distancing, it's something very important ki mo asire osi, pa zis lokalman, mem internationally, dimoun i pou koumans mazinn lor la. Mo pe mazine mem lor avion, I'm pretty sure. Pou bizin, yeah. E dimoun i tre konserne lor, an se ki konsern korona isi Sesel, dimoun i konserne avek lockdown, dimoun i konserne avek pei ferme, dimoun i konserne prezan akoz nou pe al reouver apartir semenn prosenn, apartir, si tou kiksoz i mars bien. E la, ena enn pou fer dir, nou pe koz korona, pankor fini, misie inn dir korona pankor fini, selman prezidan pe ouver pei apartir semenn prosenn, eski pa ankor tro boner? Apre, mo aprann ankor enn, li dir, me sa 11 dimoun ki'nn gagn COVID Sesel ti tom dan panik total, mo krwar. Eski ou krwar ki nou merit ouver, eski ou pa krwar ki nou merit ouver apartir le 1er septanm ouswa le 1er zin? Non, mo krwar, parey mo'nn dir pli boner, mo krwar fode, sa ki dimoun i devret konpran. Ou bizin fer sir ki ou evite, ou fer tou mie pou ou pa gagn sa korona. Ok? Li parey flu. Konpran? Si, par exanp, ou kone ki ou ena latou, parey mo'nn dir pli boner, si ou kone pou dir ou malad, ou ena serten flu-like symptom, si ou pa al andeor, ok, si ou fer sir ki ou pa pe travel, then ou sans pou ou gagne boukou mwins. Ou konpran? Si par exanp, ou kone pou dir, ou ena enn latou, ou ena enn sort of lagorz fer mal, lafiev, si ou pe sniz, ou kapav met, si ou ena enn mask, ou kapav mete pou al dan klinik. Savedir sa ou pe protez ou lekor, ou pe protez lezot dimoun osi atrap sa. Li pa savedir ki, ler mo dir korona pankor fini, pa savedir ki nou ena, parey inn dir ki pou lemoman nou anba kontrol. Me selman, at the same time, nou tou nou bizin zwe enn rol pou fer sir ki nou kapav anpes nou devlop korona, ou osi nou pa partaz sa viris avek lezot dimoun. Ou konpran? Me mo krwar precaution, prevention, ki pou ed nou, prevention atraver tou bann sekter, prevention par tou manm piblik, prevention par tou dimoun ki pou ed nou, pou nou kapav kontrol sa viris. Pou termine, Miss Bharati, pou nou bann dimoun ki pe regard nou bomatin la, bann ki pe konserne, ena ta konsern. Ler ti ena lockdown, ti konserne. Ler prezan pe al ouver, ena konsern mem, me selman pou nou bann dimoun ki pe viv avek enn maladi non transmisib la bomatin, konsey ki ou ena pou zot, sirtou la, nou pankor antre dan nou sistem pou nou al koumans gradielman pou nou tir inpe, lev inpe de bann restriksion, konsey pou zot la bomatin avek COVID-19. Mo krwar la bomatin, mo pou dir zot ki pran prekosion avek zot lekor, premierman. Parey mo touzour, mem kiksoz, the basic thing, se fer sir ki zot konn linformasion, zot gagn up to, zot aprann, gagn bann updated information lor korona, kone ki pe pase, number one. Number two, fer sir ki letan zot pran serten prekosion, sirtou sa ki nou apel cough etiquette, letan ou pe touse, fer sir ki ou pa propaz sa droplets, fer sir ki ou kouver ou labous bien avek enn tissue, e zet sa tissue dan enn bin ki ferme, apre lav ou lame, lav lame, enn lot hygienic measure ki zot bizin pran, pli inportan. Katriem, social distancing. E sa social distancing, fode toultan sa. E korona li la, korona pa la, nou bizin fer. Se sa ki mo pe sey dir. Ki ou pa, savedir ki ozordi nou ena korona, nou napa korona, nou pa devret fer. Social distancing toultan, it's a good measure ki nou devret practice as from now on. Apre, bann ki ena bann problem, fer sir zot pran zot tretman bien, pa akoz ki nou pe dir zot dan lakour, fode ou pa practice bann basic measures, parey mo'nn dir, manz bann healthy diet, fer lexersis, ou konpran? Enn bon stil lavi. Enn bon stil lavi, enn bon labitid, sa ki pou ed nou anpes sa korona. Apre, bwar boukou delo. Si zot ena okenn problem lasante, pa ezite pou kontakte zot klinik pou zot gagn plis linformasion. E evite, si ou kapav avoid as much as possible, ou travel, oubien bann large crowd, e sa osi pou ed zot. E pou nou bann dimoun ki ena 60 an e plis, malgre maladi non transmisib, zot kontan al fer zot ti shopping zot mem. Wi, me selman lor kote korona, sa ki inportan, ou kone pou dir boukou bann cases li mild. Parey nou tann mem Departman Lasante ti pe explike. E pa savedir ki ou bizin tro per, me selman li plito ou konsian, ou pran bann aksion neseser pou pa gagn sa viris. Parey dir, fer kwa ou deza gagn sa viris? Fer kwa sa viris? Wi, eko. Ki ou fer la? Fer, wi, exactly. Si ou ena sa viris, ou bizin fer sir ki ou pa partaze, ou bizin pran prekosion, ou konpran, reste dan lakour, fer sir ou servi ou tretman, ki medikaman, bann konsey ki bann Departman Lasante i done, sa bann kiksoz ki ou bizin fer. Konpran? E mem dan lakour, fer sir ki ou pa tro koste ek dimoun, gard distans, social distancing partou sa. Letan ou pe dir mem dan lakour, etan done ki ena enn fami, kikfwa ena enn mama, enn papa, de zanfan, bann kiksoz koumsa. Letan ou pe dir social distancing at all times, koumsa? Well, ou kone, tou depan. Se sa ki mo pe dir. Li pli bon si sa dimoun li malad, ou kit inpe distans. Ou konpran? E si ou kone pou dir ou napa swa, ou bizin servi sa dimoun, selman fer sir ki ou lav ou lame, ou kone, ou bann basic hygiene, ou konpran? Si sa dimoun ki pe, par exanp, si ou pou bizin take care of somebody ki sick, ou konpran? Ou kapav met enn mask, si ou ena. Ou konpran? Sa bann basic labitid, bann precautions ki nou bizin pran. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Miss Bharati Viswanathan, kot nou ti pe koz lor maladi non transmisib avek COVID-19, ki manier, ki bann fason ki ou kapav gagn afekte si zame COVID-19 i gagn ou, ou ki ena sa maladi. Mersi pou ki'nn text nou la bomatin ki pe demann inpe, nou konpran ou konsern. Alor, sa ti nou topik konversasion. Miss Bharati, mersi boukou. Bonn zourne. Mersi. Travay la. Wi, travay la. I kontigne, me toudmem, bon kouraz. Mersi boukou. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasion.